buachan golfú. An sean-nós bio agus beach agus táchaí gal os ar góir. Agu amarosa sa beli. Caidán chóáard agus bhí sé just chó das rátan ar bhain chuir sé tuchtú a chrí a bheith gaiiseach leis. Jo cheantar agus sóhanatí cad é bhór sinnar. Scial cinnte gunneara an móí. An chéad dúis, chuirnean Oireachtas agus bán airgid, Séarlas Ó Baoill. Is mu sé Séarlas Ó Baoill is an haí ná agus tá ag ceol, bhí mai ceol neosa comórtas fihíineag ceol sean-nós. Fólam mo chuid waran sa car ar CD leis ó léirí agus bíon ag galthart ar haí is ar car agus bhí me fólam na waran a lí. Bháilm buíochas a thorta measc mótar agus móthar thug sa chatham ag fólam na waran agus measc mhór dul mar an fasta chopla waran agus trísa chaú le gaid bhí mai géiste leiise ar an 3D leis ó léire ag fólam copla waran. Níl mar go bhaint gáin iad ní mai déanú ci bhí an tá eis nóint.